Caˇ leh chi teˇ hkui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Siˉmonˍ Caˍ mvuh leh ngaˬ hui Htaiˍ Limˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, caˇ laiˉ maˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดี te laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Htaiˍ Limˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ g'a maˍ ve htaꞈ pa taw leh le, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, 2008 hk'awꞈ htaˇ Htaiˍ Limˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu ca henˇ la ve yoˬ. 2008 hk'awꞈ htaˇ Htaiˍ Limˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu ca henˇ la ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu shehˆ hk'awꞈ henˇ peuˬ leh อาสาสมัคร nyiˇ hk'awꞈ te taˉ leh แม่เกวลี awˬ hk'aw lo มหาวิทยาลัยพายัพ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ awˉ hk'awꞈ ca k'awꞈ henˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, oˇ htaˇ awˉ hk'awꞈ henˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ ปีหนึ่ง chehˇ htaˇ le, chi teˇ hk'aˇ lo laˬ leh shaˉ hkiˆ teˇ pawˆ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ le. แม่เกวลี chehˇ htaˇ เยี่ยมเยียนคริสตจักร cawˬ ve le, นักศึกษาปีหนึ่ง law k'o, hk'e te oˇ htaˇ laˬ leh shaˉ hkiˆ teˇ pawˆ g'a hkanˍ jaw taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngeh chaweh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o dawˇ sheˍ ve le, แสงสว่างใหม่ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e แสงสว่างใหม่ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ saˍ laꞈ g'a te taˉ leh, chi hk'awꞈ hpawˇ law k'o, Htaiˍ Limˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ maˍ tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh chaw paˉ hpawˇ lo Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ g'a k'awꞈ maˍ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh Htaiˇ liˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui hpawˇ sheh k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw leh แสงสว่างใหม่ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ระเบียบ te ve นมัสการ te ve leh caˉ daꞈ piˇ ve ผู้อภิบาล hk'e le te leh ceuˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ maˇ taˆ la sheˍ htaˇ g'a caˉ daꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te ve law k'o Liꞈ hpu cawˇ yehˬ te chehˇ ve yoˬ. Chi ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh awˉ lawˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la taˍ ve chaw, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Gaˍlaˍtiˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ liꞈ Indeed henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo วิทยานิพนธ์ te htawˇ kaꞈ leh, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Gaˍlaˍtiˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ htaꞈ cuˇ leh liꞈ k'uˉ teˇ k'uˉ teˇ k'oˆ hk'e g'a bvuhꞈ taˍ ve chi kaꞈ henˇ yuˬ kuiˬ laiˉ maˬ g'a ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ yuˬ e laˇ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 7 te leh 10 awˬ hk'aw lo chi Hkriꞈ yaˇ hui awˬ vuiˬ hk'aˬ hk'e te pfuhˇ cawˇ ve awˬ lawn, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Gaˍlaˍtiˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ ma pa haˉ cawˬ chehˇ ve le k'oˆ k'o, ca chaꞈ nyi htaˇ le hk'a dehꞈ tcuhˉ ehˍ ca nyi htaˇ, pa haˉ cawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a sho-eˬ htaˇ ve chi nyiˇ moˍ cawˬ ve law k'o le hk'aˬ htaˇ kaꞈ, nyiˇ moˍ chi awˉ lawˉ teˇ moˍ chi Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ ca te la ve, Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ chi buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ pfuhˇ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve cawˬ ve le. Hk'e htaꞈ pa taw yawˇ hui awˬ kaˍ lehˉ chi na maˇ g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ nyiˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve. Yuˇdaꞈ chaw k'o k'oˆ ve naˉ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ ca te la ve chaw ngaˬ hui hk'e le Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ awˬ guiˬ meuˇ shuˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ce liˇ ka liˇ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ te laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, awˬ kaˍ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ te la ve chaw k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve pa taw leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a-oˬ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw hk'e le awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ guiˬ meuˇ shuˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'aꞈ te tuˬ awˬ pon maˇ loˍ ve awˬ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hehꞈ hkehˉ daꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, na maˇ g'a daꞈ ve awˬ kaˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi yawˇ g'uiˬ law sha law htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la-oˬ ve teˇ hpaˍ taˇ taˍ nehˬ taˇ taˍ pehˆ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ pa taw leh awˬ bon chi ngaˬ hui lawˇ, ngaˬ hui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui geh gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw htawˇ kaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la-oˬ ve htaꞈ taˇ taˍ pehˆ taˇ taˍ nehˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve chi lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te ve htaꞈ pa taw leh g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw leh, teˇ moˍ leh teˇ moˍ taˇ taˍ nehˬ daꞈ, taˇ nyi cha daꞈ, teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e le pfuhˇ leh te-o tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh shehˆ maˬ hk'e teh taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Daꞈ ve k'oˆ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ สังคม, hk'aˬ teˇ ti maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ ceuˇ caˬ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ chaw mawˇ yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon nyi ma cawˇ ve yoˬ, ha lehˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ shehˆ maˬ te leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ heˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ca g'aꞈ nyi htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˉlaꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mawˇ hk'a peu-eˬ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ leh teˇ geh yehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh บริหาร leh, loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve bon te shiˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh pawˇ yehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Aˍnaˍniˆ leh Saˍpiˉlaꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yehˬ k'a chi miˬguiˬ teˇ peˆ hawˉ leh bon kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ la ve yoˬ. A ciˉ teˇ hkuˇ ceh yuˬ e laˇ leh chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ tcuh yaˇ Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve, Chi hk'e maˇ yoˬ laˇ, nawˬ g'a ve mawˇ jeˬ k'oˆ piˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ heˍ ve htaꞈ pa taw leh, laꞈ haˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ suh taˉ leh awˬ miˇ ma htawˇ k'awꞈ paˍ suh ve awˬ lawn Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ maˬ chi, taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ heˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ heˍ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ, teˇ kaˬ le le mawˬ leh, chaw yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 6 kaˇ naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Kaˇ naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˍ ve law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'e le, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ ve law k'o, co ha hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve co co taiˍ taiˍ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Gaˍlaˍtiˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ sheˍ ve law k'o, teˇ hkui ceh tiˉ, teˇ co-e ceh tiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Leh a shaꞈ leh k'ai laˇ k'o mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ sheˍ ve law k'o, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Co co taiˍ taiˍ nawˬ sheˍ taˍ ve kanˉ oˇ ve chi awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh Gaˍlaˍtiˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, laiˉ g'aˇ law k'o dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le, ทางออก yaꞈ k'aw tawˆ e tuˬ maˇ k'oˆ, te tuˬ ve chi awˬ te g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ g'a cuˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ceh cuˇ law k'o, daꞈ ve htaꞈ shiˍ taˍ htawˇ te maˇ g'a. Daꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve le. Hk'e htaꞈ pa taw, te g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, shu uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, ceuˇ caˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ zuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon te g'a tuˬ chi awˬ g'aˇ lonˉ chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh leh g'a cuˇ ve yoˬ tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Leh shehˆ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la taˍ ve, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-oˆ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-oˆ. Yehˬ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve chaw awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Gaˍlaˍtiˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve oˇ ve aˬ ma le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui nyi htaˇ daꞈ ve htaꞈ te ve chi hk'aˬ teˇ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ leh, shu dawˇ cawˇ leh ha lehˬ ve yoˬ. Leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ te law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a pfuhˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ g'a yonˍ leh g'a cuˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh la taˉ ve awˬ vuiˬ kanˉ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ oˇ ve chi aˬ ma le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ coˬ la taˉ ve nyiˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ teh ve, teˇ ceuˬ le le aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. นมัสการพระเจ้า ยกย่องพระเจ้า G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ teh ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ a yiˇ te ve awˬ hk'aw lo te ve le. Leh a shaꞈ cawˬ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ law k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le, shu htaꞈ haꞈ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le, awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ hteˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ naˬ la ve hkiˉ ve, ngaˬ hui awˬ to meuꞈ la ve hkiˉ ve, ngaˬ hui awˬ to haˍ g'awˇ la ve hkiˉ leh, kanˉ hk'a laiˉ maˬ ngaˬ hui gu puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw awˬ pon htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ la taˉ ve chi lehˬ, shu htaꞈ htawˇ dawˇ hkiˉ sheˍ, shu htaꞈ htawˇ haꞈ k'aˉ sheˍ, shu awˬ pon htawˇ kaꞈ tanˇ piˇ luˬ piˇ sheˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon htawˇ kaꞈ tanˇ piˇ sheˍ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ga piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ga piˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ga piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ga piˇ ve law k'o, teˇ poˬ po teˇ poˬ, teˇ hk'awꞈ po teˇ hk'awꞈ leh teˇ co-e ceh tiˉ ga piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ law k'o, co co taiˍ taiˍ yawˇ co ha g'a teꞈ tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le, co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e ga piˇ tuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ chi awˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ ve kanˇ paˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaꞈ nu ngaˬ hui ga piˇ leh co co taiˍ taiˍ ga piˇ maˇ g'a. Hk'e htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ, saˍ laꞈ te tuˬ awˬ pon laiˉ g'aˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, laiˉ g'aˇ ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shaˉ teˇ shiˍ k'oˆ maˍ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ te ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ taˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ henˇ leh taˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ ve chaw htawˇ cawˬ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ chehˇ ve, daꞈ ve htaꞈ te leh maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi htaˇ, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ te ve maˇ sha, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ te ve maˇ sha, leh shaˉ teˇ shiˍ k'oˆ maˍ ve saˍ laꞈ te ve chi maˇ sha le. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ te ve chi maˇ sha leh, liꞈ hpu henˇ leh awˬ yanˇ hk'a biˇ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ceh tiˉ co law k'o, ngaˬ hui te ve chi te maˇ g'a maˇ sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ yehˇ leh te ve law k'o, yawˇ te g'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 1 taˍ leh 10 awˬ hk'aw lo ca nyi htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve pa taw, te cawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ ga pfuhˇ cawˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la taˍ ve lehˬ, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve htaꞈ te htaˇ, maˇ daꞈ ve htaꞈ te htaˇ, ngaˬ hui dawˇ yaꞈ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ maˇ hpehꞈ, maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ heˍ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ vuiˬ, a shu yawˇ te ve hk'e le, awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ te ve law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ teˇ co-eˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ te k'o, co ha hpawˇ co co taiˍ taiˍ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caoˬ leh gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ e laˇ leh, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ shiˉ taˇ leh te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve awˬ bon shinˉ nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.